Ok, Chin Post dawtu le zohtawntu nan dihlak nu le pa u le nau hei kom dawt hna nan kut kan tlaih hna. Dam nan um cio lai tiah ruahchannak ka ngei. Tu bantukin interview ka van tuah lonak zong sau ngai cang e. Le tutan hi ruah lo pin hika ah Chinland Council in upatmi Vice Chairman Pu Bawi Kung he caan kan van ngei kho i amah zong atu hi weekend a si i zung rianṭuan cozah rian lei vialte van kaltak in a van i din lio te ah tu bantukin caan ṭha van ka pek khawh i amah cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ta ka duhmi si. Cun tutan ah hin Chinland Council le CB an i tong lai timi kongkau zong siseh, cun a dangdang Chinland Council tutiang rian an ṭuannak kongkau zong siseh, cun a dangdang tete CDF Mara le MDF remdaihnak kongah zei bantuk tiang dah an phak hei timi bantuk te hna zong kha siseh law kha herh ning khan van ceihkhannak van i ruahnak kan ngei lai. Cun mipi zong nih khan fiang le on theih nan duhmi hngalh nan duhmi si ahcun comment ah zalong tein van hal khawh a si lai timi te kha van chim ta ka duh. Cun biaruahnak kan thawk taktak hlan ah a rak lut hmasa mi paoh nih khan tutan kan biaruahnak hi mi tampi nih an hmuh an theih khawh cio nakhnga na share nak tein na rak kan bawmh cio nak lai zong kha zaangfah kan van in nawl duhmi hna si. Sisehlaw ti si ahcun atu hi sia nangmah zong nangmah lei cun zan sela i tu hi nai manh lo karlak ah caan na van ka pek hi kai lawm tuk i cun atu lio zeidang kan van luh hlan te ah atu lio CC Chinland cozah Chinland Council hi zei zeitindah nan rian ṭuan ning le atu lio nan boruak cia hi zei bantuk dirhmun dah a si timi te kha na van pakhatnak bik te khan na van kan chim fiang kho hnga maw? Si. Kanmah Chinland Council siseh, acozah siseh, Hluttaw siseh, tia yi siseh, punghman vei rian te cu office cu kan kai tawn i rian cu kan ṭuan ko. He a caan caan ah tukar hrawng he kan umnak hmunhma hi khuacaan hi vei a fak ngai le a lin zawn lin ngai. Cucu cu lak te ahcun office cu kan kai tawn ko. Cun kan lungrethei ve bak ve mi cu Thantlang hi kan tuk tikah lak khawh ding ah kan tuk tikah hin nan theih cia bantuk i kan ralkap hna zong ve a kan liam takmi zong um, hliam a tuarmi zong um tikah kanmah headquarters pi Chinlung Myo ah Victoria Hospital ah hin an rak tlungpi tawn tikah vei kan ngaihchia caan tampi zong um i kan lungrethei caan zong tampi a um. Cucu kanmah daily life kan ton tawnmi thil a si caah vei rian kan ṭuan tikah zong ah hin kan lungre hi a thei, kan lung zong hi a fak. E revolution period si ruangah oh hihi cu kan tong ding si ko ti mah le mah kan in hnem le rian hi kan pehzul ko ti kha a tuinak te van chim ka duh kai lawm. Siseh kan lawm. Si tu bantukin Chinland Council Chinland cozah e ṭha tein tlamtling tein duhsah in nan van kal khawhmi rian nan van ṭuan khawhmi te hna zong kan theih kan hmuh tikah kanmah cio zong lunglawmhnak tampi kan rak ngei. E, a si ahcun kan hnulei kha full term cozah rianṭuantu kan ti ko lai mah ti lak ding le thlahlawh pek ding kongkau te hna zong kha hluatdaw meeting ah khan biaceih khuakhannak khan an rak ngei ti kha kan theih i mah kha thlahlawh i pek ding ning cang i pek mi cang le cun cozah atu lio Chinland cozah tang ah hin teh minung zeizat ciah dah rianṭuantu an um cun zeitindah thlahlawh tete hna kha a niamsan a tlawmtam kha zeitindah nan na ṭhen phawt ning le nan i tuah ning si timi te kha sa fiangfai deuh in theih kan van duh ngai. A si ko, thei a hau. A ruang cu thil kan tuahmi hi a thli tein tuah khawh si lo. Transparency tak in tuah a hau i acozah pakhat kan si tikah i social organization bantuk, CSO bantuk, NGO bantuk kan nih cu kan kal lo. Acozah pi bantuk kan kal tikah mah kan vun ṭhan pawl kanmah vei political leaders pawl zong hi hlawte zong vei hlaw ti lo i thaupan ce vei allowance te hna zong kan i pek ko. Cu ve bang in kan hal duhmi cu kan vei personal kan ti lai cu wunṭhan rianṭuantu pawl kha na ka hal duhmi si rua. Hi Chinland Council ah hin rianṭuantu hi panga kan nei ve. Cu ve bang i acozah wunci zung wunci zung ah zong an um. Cun wunci ṭhana i 14 um tikah wunci ṭhana 14 ah hin vei a tlawm bik hi pakhat cio hi wunṭhan an um. Pahnih hna hi an um ve. Cun pathum hna hi an um i cucu acozah lei an si. Cun Hluttaw ah khin Hluttaw khi cu vei pahnih khi khi a si. Cun TIE ah khin cun zeizat a um cu ka thei lo i mah kha wunṭhan tete kha Chinlo ah hin India border a si tikah thil man hi a fak ngai. Thil man hi India nih khin border a si tikah khan a fak ngai tikah khan an kan nih Chinland Council pi ah khan vei kan fektermi cu acozah Bandai Commission nih khan hi zat siseh ti kha vei pay scale khan suimi a si Bandai Commission nih. Cu Bandai Commission nih a suimi pay scale kha Bandai hni pakhat caah pay scale suimi kha allowance kha council vei meeting pin cu a fekter i cu bantuk ke a fekter mi cu vei a tlawm bik mi a ṭhuai ṭhuai lo tuma kan ti lai cu general worker si a si zong ah driver si zong ah hihi a tlawm bik mi si India vei thong hra te kan pek si. A chantu hi India thong 12 si. Cun staff officer kan timi zong a phuai hmu hi India thong 15 hi kan pek khomi kha si. Cucu wunṭhan kan kal ning te kha si. Cucu na ka hal duhmi si rua. Aw cute cu wunṭhan lei pa vei thaupan ce te kan pek khomi kha si ti kha van chim ka duh. Ka lawm. Si se se ka lawm. Kan lawm thang hran si baya rianṭuantu wunṭhan hna le thlahlawh le cun laksawng tete na pek ning cang kha fiangfai deuh tein na van kan chimh le lunglawmhnak tampi kan ngei. Asia cun kan hnulei i a voi thumnak mi si a voi thumnak hluatdaw meeting ah khan si ko rua dah ka ti mah i nan rak biachahmi tax tax kong a khun kongkau biachahnak nan rak ngeihmi kha ṭha tein a khun lak ding ngunkhuai lak ding timi kongkau biachahnak nan rak ngeihmi kongkau te ah khan zeitindah tu chin tu lio dothlennak caan lio si tikah hin mah khakha ṭha tein rian ai ṭuan kho maw ṭha tein a uak maw timi te kha zaangfah tein theih kan van duh ngai si. Ah si. Lolo se hi cu vei rian hi a hma kal rih lo. Mah kha wunci cho kanmah phuaisi pung a chek khan upadi ah khan Hluttaw nih cun a piat ṭhan i Hluttaw nih a piat ṭhanmi kha upadi a si rih lo. Hluttaw nih a piat ṭhanmi kha kum ni 14 chungah khan wunci cho nih lehhmah ṭhu lai ti khan si. Wunci cho nih lehhmah ṭhu lai a si tikah khan wunci cho kha a cawng miu miu cawng kan ti lai i lehhmah kha zokzok te thu khawhnak kha a van nei kho lo tikah khan mah i kan suaimi upadi pawl kha a rak nung lo tikah rian kha a ṭuan kho lo nak kha si. Atu cu lehhmah ṭhu cang ko i nai tlawmpal te ah khan nai nai ah khan a ṭhu cang ko i mah hnu ah khan cun vei kan upadi ning te ah khan rian kan ṭuan thluahmah ko cang lai ti kha van chim ka duh. E zeitin dah ai ṭuan lai ti cu Detantara acozah le Chinpi acozah nih khan ṭuanvo lak ding i khan khakha tax te hna siseh cun a dang i a hermi upadi te hna kha anmah nih khan an hman te ding si tikah khan tlawmpal ah hin cun vei legally tein tiawin nih Chinland ah hin kha bantuk ngunkhuai khuainak te hna zong kha a rak um cang lai. Natein ngunkhuai kan khuai lai kan ti tikah hin kan suai tikah hin pitu lu lei public lei i an ten in tuk vei an har tuk lai ruangah khan tampi zong hi kan lak lo. E a phun men in kha kan tuahmi si ti kha van chim ka duh kai lo. Siseh. A cuti si ahcun mah he pehtlai khan a van i pehtlai pah ko rua tiah ka ruahmi pakhat te cu local administration timi te dan ra au chau i kha tu Chinland cozah tangah hin atu Chinland CCE a van i telmi a van i pehtlaimi hmunhma ah hin zeitluk tiang in dah mah kha local administration kha nan kalpi khawh zeitluk tiang dah a nun timi te kha sia ahcun hi a za tein tamtling tein hika local administration a kal khawhnak ding caah hin zeitindah hmalak nan timh ning si timi te kha sia zaangfah ten fiangfai deuh an theih kan van duh rih ko. Eh, siseh kai lawm. Local administration hi local government kan ti i mah local government hi anmah tein kha hlan te ah ṭawlhang a rak thawk hmasa ah khan anmah tein khan phuisi pung simin te hna khan rak nei cio. Mah te khan rak ut i Chinland cu Chinland Council a van dir tikah khan cun kanmah atu hi lawlaw se kanmah kuttang ah hin her rian can an ṭuan. Natein local administration pawl hi vei ṭhawng ngai an kal kho maw ti an kal kho rih lo. A ruang cu tax kongkau te hna kha tunai te lawng kha kan tuah khawh. Cun vei anmah administration khi pakhat le pakhat khi local khi aa lo cio lo. Hakha le Zotung hna khi aa lo lai lo. Hakha khi myone sin an si. Zotung khi data sin si. Natein vei an pahnih hi kha local government ti si. Data an tra uchuyi kan ti mu. Cheukhat cu myone min an kal lai, cheukhat cu data min an kal lai, equal status a si. I an kal kho maw ti ahcun kan ruah ning cun kal kho rih lo. Natein vei a thlamthlam cun kal kho. A ruang cu hihi biatak te an cawl tikah hin vei political administration a si tikah vei thopan ce pek a hau. Thopan ce pek a hau i a hlan i nang zong na thei ko lai. Local government hi lese shi a chekhan upadi ah khan unu chan lio ah kha rak um bal. Cun vei tawlhai kala vei tawlhai ne win chan lio ah khan khun se le chekhan upadi ah kha rak um bal ve. E tan sui chan in thong si hin cu local government a rak um ti lo. A wun than pawl nih khan rak tlai kha si. Atu cu detantara suya hi elected person political position a rak si tikah khan atu cu zeihmanh vai hmu lo i khan zaanghlei cuai in kha re khan an ṭuan. I biatak te rian an ṭuan ahcun ṭhawpan cek pek a hau. Cu ṭhawpan ce ve cezua zakwe mu cezua zakwe taini cun myone data detantara suya kan ti lai cu rianṭuantu pawl hi atu hi ṭhawpan cek pek ding kan i tim. Ṭhawpan cek pek khawhnak ding ah hin kanmah kawngsi CYP nih a pass cang. I Bandai Commission kha Wunci cho kha ukkatha si i a ṭun hmu kha Bandai wunci si. Chinland Council ukkatha hi nazaka si tikah khan Bandai Commission hi atu tiang hin au kho rih lo. Council meeting kan aunak a sau tuk cang natein commission lei nih khan au kho rih lo. Kha zong kha kanmah council nih khan Lai Nyung Chen ha kan tuah i a rang nai au ding ah khan kan ti i local lei i administration a hrui a tlaimi pawl zong cu atu tiang nan au lo kan ti lengmang i cucu caan tlawmpal ah rang nai kan van au te lai i detantara lei i pay scale kha thaupan-ce kha kan tuah tan te lai i mah hnu ah khan cun detantara lei zong khi cezua zakwe a sin i ve uchuzi a tlaimi paoh kha cu thaupan-ce pek ding zong ah kan i tim i mah hnu ah cun ve ṭha tein a ran khawh lai ti kha kan zum. Cucu kan i tim lio a si. Mah caan a tlin tikah cun local government hi ṭhawng ngai in a kal te lai ti kha van chim ka duh ka lawm. Sisek na lawm sia. Mah zawn te khan van hal chap ka duhmi cu local government le amah atu Chinland government ti si caah khan Chinland government kha central cozah phun khin hei ruat ko usih law namah Chinland government tangah local government tete local administration tete kha um mi mah kha kha mah Chinland government le local administration local government kha zeitindah nan pehtlaih ning si amah i ukhruai ning ah khan Chinland government nih CC nih zeitiang kha dah nawl nan ngeih silo anmah tein khi full in maw an uk ko maw zeitindah umkal ning si lai cun atu tiang hmailei ah te mah kha local government le Chinland government kha zeitindah i pehtlaih ning le rianṭuan ning cang ṭuanvo ah khan zei bantuk dah nan phawt zamh ning a si timi te kha sia zaangfah ten van hal chap ka duh ngai. Atu hi vei kan buai ngaimi kong ka hal le ti a hmaan. Local government ah khin an private cio i khan phuaisi pung a chek khang upadi a fate kan nei cio. Kha kha va hrawh piak a ṭha ti lo. Vei khi government khi union khi rak um selaw state khi rak um selaw pine khi mu pi thong su pine detantara khi um si ahcun ochozi khi 3 tiers a si lai cu mu. Ochozi khi a hlua ton hlua si lai. I kanmah hi Chinland Chinland Council le tuahmi a uchoyi hi vei state level i khan pine a sin lulu pi thong su lulu i kan kal atu hi a ruang cu pi thong su kha lolo se um ri lo ti ka kha mu kan mah hi pi thong su bantuk pine bantuk kan kal cucu politician pawl zong nan sei win sang le thing ka ruai mu mah tang ah cun vei uchoyi cu a hluat pakhat lawng um cang detantara a si cu a min cu detantara a si state bantuk kha an um ve kanmah hi pi thong su lulu ba lulu i kan um tikah anmah zawn khi state lulu ba lulu i um phungphai kha lo cang khatia khan local government lei i an authority kha ngan ngai atu hi lo lo se kan i zuam cuahmah mi cu atu a rau hlan ah hin atu thla chung ah hin vei Hlutdaw nih detantara uchoyi upade local executive law kan ti lai maw local government act kan ti lai maw khakha tua kan i tim i atu hi vei kei hna cu draft kha ka tial lio si eh mah meeting ah cei te ding ka si lai i cucu local government nih a zul ding kha the whole Chinland caah khan kan tuah kho rih lo. E anmah private an tuahmi cu a um cio khate nih khan kalpi aa uniform kho lo ai uniform kho lo tikah khan zeiti zeiti na kan i pehtlai lai a kho hna mu hihi vei a fiang fai ri lo ti kha si cucaah a fiang ko mi cu vei a 2023 Chinland ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ ahcun hiti hin aa tial puma vei kuse vei detantara uchuyi akhan si kua kham si kha zeitin ah tial ti si ahcun detantara အစိုးရများသည်အတိချင်းပြည်အစိုးရမှတဆင့်ချင်းလဲကောင်စီကိုတာဝန်ခံရမယ်ti kha si ko e cu cu a fiang tuk ko cu ca zeitin ah na pehtlai lai ti cu na van fiang ko lai e direct pehtlai ding cu acozah Chinpi acozah he khan salai pi the zu wun chi ni a pehtlai ding cu detantara lei i pi tu ye pawl kha pehtlai ko lai cu tiau de so mo i mu cu penya a pehtlai ding cu detantara lei i penya i taung khan pawl ham ko cu wun chi cho ni a pehtlai ding cu detantara i au cho ji mu pawl kha a pehtlai ko lai cun detantara council upama Zotung Federal Council ukkatha cu Chinland Council ukkatha zong pehtlai khawh si. Aw kha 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 cu rianṭuannak ah hin ve a buaibainak cu um lem lo. I pehtlai khawh si ko ti kha zeihmanh phan ding kha um lo. Natein kan dihlak te zulh khawh ding detantara uchuyi upade cu tu hi kan i zuam cuahmah lio a si. Kha a chuah tikah khan cun aa uniform kho deuh lai i a rianṭuan ning zong siseh, ṭhaupan ce pe ning zong siseh, i pehtlai ning zong siseh, fiangfai deuh i kan kal kho lai. Cucaah tu hi Chinpi ni ah hin mu, na Chinland ah hin hiti na kan zo ah hi a ṭha tuk in na kan ruat na kan ruat lai. Chinland kongsi na Chinland acozah hna hi um hlah selaw vei zei khi na kan lawh lai ti sia cu ni chuah ding kan si. Chinland kongsi te kan rak tuah manmi ni hin Pitulu thu khi vei hiti hiti hin um lai ti kha fiangfai in kan pek khoi a si. Chinland kongsi um hlah selaw min me sayai kawl nih an ti mu. Pitulu thu pawl tan in kho lai lo. Atu hi kan mah Chinland kongsi um e kan ulau le pawl nih vei siji maha mei brother hu ne ti khi detantara le pitulu thu khi pakhat di a chei chau pakhat di a hlen ti lengmang si le vei acozah pi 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 um lo mi khi ni chuak ngai zong si vei ngeichia ngai zong si cucaah Chinland Council pi hi um i acozah a um hman ah hin te te chia chia i fiangfai te i pehtlai na ding le administrative tuah na ding hi kan har ri ko e ti kha van chim ka duh kai lo. Si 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 a hram thok te khan hriamtlaih lei ah siseh, ukhruainak lei ah siseh, mah cio tein rak kal rak dir si tikah mah rak dir cangmi pawl ṭha tein van i funtom kha cu har cu a har ngai rih lai. Sinain CC le tu Chinland kha cozah hruaitu kan u le kan pa le nih lungsau tein van kan zuam piak lai i duhsah duhsah te a tlamtling ko lai ti zong ruahchannak tampi kan van ngei. Sisehlaw Chinland Council lei kap nan rianṭuan ning cang kha cu a tawifiannak tein mah kha van si ko a dang van kal usih law. Atu hi CDF Mara le MDF ramdaihnak kong i ceihkhannak kongkau kha thawngpang a van dai ngaingai le mah kongkau ah khan teh zeital van update mipi sinah theih ṭha zeital um hnga maw ti kha sia zaangfah tein chim awk ṭha mi um hnga maw zeitiang dah a phak cang timi te kha theih kan van duh ngai ko. Si. Mara holh in khan kanmah CDF Mara le Council CDF Mara nih khan interview kan tuah bai na mu. Mara holh cu ka chim ko cang kha. I anmah kanmah Lailenpi Mara le Council office pi umnak ah kanmah capital Mara capital ah khan kan nau le pawl nih cun vei MDF nih cun AA kha rak hruai hui i an rak ṭhu ti kha kha a buai thlak dih cang. A buai dih. Ngeinchai kum pawl zong kha ka chim ko zangfah ngai an si. Pastor te khan si zangfah ngai mi si. AA khan ti tuk le mu. AA an ti tuk ruang ah zeihmanh tuah kho ti lo zangfah zong si. Cucaah kan hnulei kha CDF Mara Mara le Council he cun i tawn ta u si a kan ti le kanmah i vei kan upa pawl nih khan Zawnglin cangkhan ah satlau ah mu an va kal le kanmah te lawng kha kan tawn. Kan tawn lio ah cu kanmah nih kan chimmi cu aw AA hi nan ti tuk ruangah hi zangfa zong nan si. Cun ngeichan hi kan ti tikah a tin daw pakhat le pakhat aa rem lomi hna kan si lo le le ne kai a chinchin pari-pe-kha si tikah khin nan ti aw zong ca a hman ko. Cu AA hna cu midang miphun an si tikah khan ti aw bak ding an si. Cun vai an kong zong cu nan thei ko lai cu. Cucaah an tuah kho lo. An tuah kho lo tikah kanmah nih kan chimmi cu AA hi vai Mara ram ah hin vai kirter u, EL hi kirter u. Nan kirter sa cun kanmah CDF Mara le MDF thamtham cu unau kan si. Anmah um te um ve ko lai, kanmah um te kan um ve lai i. Ochoji tu hi Mara le Council le Mara Territory Council nih hin kan tuan ti lai dih ko. Nate AA an rak hruai ahcun a nga lai lo kan ti. Anmah nih kha zangfah na tein ve alu te tal cu nan pahnih phun hi zong i tong ṭhan ca ṭha ko lai an ti. Oh, kan i ton ṭhan hmanh ah hin pumkhat kan si ti te hna kha kha bantuk kha hlan ah a ṭha lomi kha emotion nih seikhan sa chen nan rak tuah sual le kha kha kanmah MDF CUC chopa nih mi le khei nih cun lunge ca si le kan nau le bantuk kha si tikah khan e cu thaizing ah kal u ka ti sia cu an kal dih ko lai a ti cu khong le an kal lem mam lo. Cucaah MD, MDF tiktak hna cu brother khuapi hman khi zei AA nih cu zei rel lo. Cucaah AA kutang ah cun um dih tikah khan ngeinchai kong zong he zeihmah a rel thiam ti lo. A buai thlak dih. Mara ram cu a hlan bantuk a si ti lo. Kan buai deuh chinchin. Anmah MDF zong nih an lungdong ko lai. AA he an um ti tikah khakha vei ram chungah zong thil a cangmi zong kha nan thei pah ko lai. A buai thlak. Cucaah i riamnak kong hi a hma kal ti lo ee, pastor te hi zangfan si ee, an tuak kho ti lo ee tinak kha si ko lai. Kha kha si ka lo. Si riang ma cu cu na tong lai ti kan theih ah khan kan rak i lawm ngai cio. Kan kan zei kan ti la kan rak i lunghmuih ngai cio nain atu bantuk boruak a van si ṭhan tikah khatlei kam ah cun lung a ṭha lo ngai. Zei si hmanh ah si hmailei cu caan nih lai va rel te ko sehlaw siama kongkau ah thawngfia thil sining fiang deuh na van kan chimh caah khan lunglawmhnak tampi kan ngei. E a si ahcun e naite news zong social media nong kai pah mi cu CC le CB kha Delhi an tong lai timi bantuk te kha e a hong um ngai i kan rak i lawm ngai cio le mah kongkau ah khan thawng dik hnga a si maw siloah zeitindah CC lei nih nan ruah ning le nan hmuh ning si timi te hna kha sia theih kan van duh ngai ko zaangfah ten van kan chim kho hnga maw? Si a a hmaan mi si ko. Kanmah cu media zong kan chim lem lo le mu anmah nih an chim ruangah khan nan thei mi si ko lai. Hitihin si nan theih bantuk kha vei Finland i Nobe Susin pakhat nih foundation a tuahmi kha si ko i annih hi a min hrimhrim ah khan Crisis Management Initiative ti cu si i buaibainak hna hi vei tawlrel piaktu kan ti ko lai cu Lai holh cu ngeinchai a tuah piaktu tawk pawl cu an si. A hlan ah khan zeiti ah thok ti si ahcun Hluttaw amah pawl zong siseh, khika le ummi pawl khi ICNCC le kanmah Chinland Council hna kha i hawikom seh ti bantuk ruang kha a hlan te khan leadership training hna khan tuah tawn rua. Kannih hna cu kha bantuk kan huam lo le a hlan ah khan kan rak kai bal lo. A huam dingmi pawl kha Aizawl a ummi pawl kha kan va kai tiar tawn i ane hnu ah khan NGO cun si le mah zong cu phaisa can hmu ve caw NGO cu nan te ko bantuk kha bantuk tu ah khan phaisa te zong kha vei pupu lulu te an pek kho ruangah khan minung nih an sei un sa tu cu zeitidah kan ti ti si ahcun kanmah nih hin ICNCC si zongah CB si zongah Brotherhood si zongah vei initiative rak kan tuah piak kan tuah piak ta party ne in tla kan tla kan in tla pi sia cun ha tla lai maw ti kha si ko cu. A tha tuk na te a nan mah lawng si lo, kan nih cu Chinland Council cu a hlan te ah Brotherhood pawl hi kan unau le pawl hi bukha tein Chinland Council hi tha tein bai ra u law phuasi pung na hi pin khona ding ah bukha te kan kal lai. Hihi zeipi pa si lo kan ti caan hna kha kan kuat tawn a kan leh duh lo kha si ko i atu cu anmah lawng kha si lo i atu management initiative lawng cu si lo i a dang pawl zong nih ni tawn lai kan ti sa kan ni welcome si lemang ko. Cucaah kal ding zong kan i tim ko. Minung panga zong bai kongsi ne kan thla ko lai, ka khan kal te ko lai i thong a dik mi si ko e ti kha van chim ka duh kai lo. Sia kan lawm tuk ne. Sia cun sia thong dik si ko tiah na van kan confirm i lunglawmhnak tampi kan ngei i vit vai ton khawh tak van um seh law cun zeitindah ke result tha a chuak kho hnga maw, a chuak kho lai tiah na zum maw, nangmah na hmuh ning pumpak, nangmah pumpak na hmuh ning te kha? Brotherhood pawl le ICNCC pawl a kalmi pawl cu muti ko lai cu. Kanmah cu chim leng aw zong kha tampi um lo i phuisi pung a che khang pre hna thong hna se tong Chin revolution a tuahmi paoh sise za khain ho nih an thong khan mi Chin le phuisi pung a che khang upadi ning kha kanmah kan kal ko lai. Mah ning kha kan kal lai i hi bantuk hi bantuk rak kan rem piak u ti bantuk an sia kan rem piak ko lai. Hi bantuk hi bantuk ni ah hi kan duh an ti sile kan hin hai ko lai. Cu ti si lo i a hram thoi kan thawt ṭhan lai ti bantuk pawl kong sual ahcun ka bantuk zeihmanh si lai lo. Cucaah Brotherhood le ICNCC pawl i an tabo ṭha khan a biapi mu ti lai. Kanmah cu kanmah lancawng te ka um cia si. Anmah tu khi lancawng an nei lo. Zeitin nan sui ne lai, zeidah an duh ti zong kan thei kho lo i mu. An kal te lai i kan duhmi zong khan chim lai i mah an duhmi cu pitu lu thu thau khan hmu amia su si maw si lo ma ti kha kan ruat ko lai cu. E an interview ah khan Brotherhood nih pa nih a chimmi a min kha aho van tim kha Robert a ti rua kha. Amah nih chim dang ah khan cun tiah hmia ṭam hmu si lai i alung pu Zoman sia Zoman sarua alung pa win nan yi a timi kha cu kha kha cu a pal tho cang. Alung pa win zi cu a si kho lai lo. Cucaah alung pa win zi hi cu an chim lengmang ahcun a si kho lai lo. Amya su ti kha a ṭha lai. Cu ti ti lo i nuhmei nu tiang khan hna tla lai, ralkap pakhat tiang khan hna tla lai ti cu um kho lai lo. Ka bantuk cu ṭawng hai ka chan le um kho lo i amya su le kha nai do ti kha salai mu ka ka cu kan cu ka long long kha nga kho lai. Cu ti ti lo i nuhmei nu tiang hna tla lai ti bantuk cu ka ka cu vei ka long he salai, thli long he salai ne ma ma si kho lai lo. Atu kan ma a ṭha cang ko lai kan ti, zapi hnatla diupi Aizawl ah kan tuah i a thla i a kum deng kan rau i kan tuahmi hmanh an an duh hoi lo i mah cu kan ti sia cun kai ti cu CNF nih a hi cu a si kho lai lo a ti hoi lai, Detantara lei nih hi cu a si kho lai lo kan ti hoi lai, a brother hulong nih nga hoi lai lo. Cucaah a si khawhmi a myasu nih kan lehkhan khawhmi kha an ceih khawh ahcun a ṭha thluahmah ko lai. Khate kha van chim ka duhmi si. Cucaah kannih cu anmah cungah kha muti ko lai. Kannih cu kanmah lan kho um ko. E an taungsumi kha zeidah si ti kha kan ruat lai i an taungsumi hi mizapi tam deuh nih an hna tlami a si ahcun lai lo ding a hau. Natein miza mi tam deuh nih an hna tla lomi kha cu a si kho lai lo. Cun an ṭawngsuhmi hi kan ṭawngsuhmi hi Chin dihlak te nih kan hna tlami a si lai ti an ti sia cu bantuk cu a si kho hui ve lai lo ti kha van chim ta ka duh kai lo. Si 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 na chim bantukin za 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 bak van lungtlin van hnatlak timi hi cu a har ngai i democracy ram hmanh ah zapi za za hnatlak kha cum lo le tam deuh hnatlak ning paoh khan hei kal cu si ko e. Siseh law kan alawm si. Atu comment ah bian van halmi te kha a karlak te van tan tau se law. Hika han vantum timi nan halmi kha se le. CDF le CNA he Defense Ministry tang ah one budget le one army in zeitik hrawng thla an um khawh te hnga van kan hal piak te law ti kha se le. Mah kong kau ah zeitin dah nangmah na ṭhan na ti ning in lehnak van kan tuah piak kho law na lawm ko hnga. Siseh, sia van tum ka chim duhmi cu one but vei one comment one comment ca tel one comment cu Pathian do na kan kal kho. One comment kan kal kho lawng lawng ah hi atu hi ral kan domi hi Pathian dawtnak in kan hma kal theu cu. E one but ce hi adila kan kal kho lo. One but ce hi 50% kan kal kho. Zero na 50% kan kal kho ti si ahcun one budget ti tikah hin sisin kan ti lai mu ral kan tuk tikah operation caah dihmi paoh hi cu kan i hrawm. Cu meithal a thar i kan cawk ahcun kan i hrawm lai. Lene kheyan hriamnam le kuanziang hi one budget kan kal kho lai. I sisin yi budget le lene kheyan budget hi cu one budget kan kal lai i nate nautan a ummi kha cu CNF a ralkap pawl kha CNF nih a cawm ding kha si ko. Cu ve ban nih CDF Mara CDF Mara nih cawm ding si ko. Nautan pawl khi cu management kha kan private in si. Cucaah Pu Van Tum ka leh dingmi cu lawlaw se cu e nautan a ummi a phuaisi kha cu mah te town lak a si rih i sisin yi ral kan tuk tikah lawng ah siseh hriamnam cawknak ding le lene kheng an cawknak ding lawng hi one budget kan kal kho rih. One army tu hi cu a hlat lio ri e ti kha van chim ka duh. Cucaah one army hna hi cu saupi kan kal rih a hau ko lai e ti van a toi toinak van chim ka duh kai lo. Siseh, hika biahaltu Pu Van Tum zong kha an van lehmi ah na lung van tling ṭheo ko lai tiah ruahchannak kan ngei. Midang zong hal nan duhmi tem si ahcun van hal ko law tan khawh kan van i zuam pah vima lai. Si tu hi vai ah Chinland CC operation CC operation in atu hi Thantlang Tilim operation hi nan van kalpinak hi a voi hnihnak ma simi CC operation min in nan kalpinak hi Matupi kha CC operation in a kal maw siloah operation min dang dah si tu CC operation in a van kalmi hi Tilim operation hi a voi khatnak a si maw? Hi ti hin si Chinland Council operation hi zeitidah aa thawh hmasa ti ahcun mah lio ah khan acozah kan form kho rih lo. Lailenpi ah eh si hlah oh si aco Chinland Council mi nih operation kan tuah hmasa bik na hi Chinland acozah kan form khawh deuh hlan te ah khan Mara ram ah AA le MDF pawl kha operation kan tuah. Mah kha i kanmah CNF pakhat le Mara CDF pakhat kha kan thah tikah khan AA le MDF nih a kan thah tikah khan mah nih mi Shinlin ah khan CC operation le Council operation kan hman hmasa. Mah hnu ah khan cun acozah kha kan tuah khawh cang. Chin le acozah pi kha Wunci Cho U Song kan tuah khawh i natein acozah operation kha si rih lo i Tunzan Falam le Tidim le Tunzang kha a dihlak in lak kan i tim natein Tunzang le Tidim le Falam kha kan unau le Zevazu le CNDF nih khan duh lo tikah khan Tunzang kha kan tei. Kha Tunzang lio ah khan Chinland Council operation thiamthiam a si voi hnihnak. A voi thumnak cu Matupi Byuhakong operation kha mah kha Chinland Council operation a si rih voi thumnak. I atu hi cu Thantlang thawk hin cun anmah Thantlang nih tilim an ti le kha si ko ngai ti cun Chinland acozah operation si Chinpi asuya sisin yi ti le man in ka cang. Cucaah amin kha Chinpi asuya sisin yi Chinland government operation lawng le kal cang lai. Amin te kha Thantlang nih kha tilim ti an rak bun tikah khan mah kha a ṭha ve ko kan ti specific mi nih khan tilim for operation kha si ngaingai ti ahcun Chinpi acozah sisin yi ti kha buatlaing nan thei ding a si. Atu hi cu kan ralkap zong khi Chinpi asuya taphuai kan ti cang. Chinland Government Force kan ti i khati khan kan au ding ah kha mu. A chan chan ah CC operation kan ti, CB operation kan ti. CC operation zong um lo, CB operation zong um lo, AA operation le Chinpi asuya operation lo um ti kha fiang tein nan fiang lai aw. Kha si. E Chinpi asuya operation cu. Chinland Government Operation cu aho nih dah hruai ti si ahcun Chinpi Asoya Kakuzi Wunci nih a hruai. AA operation cu AA nih a hruai i Chin Brotherhood pawl kha an tang an um. Cu ve bang e Chinpi Asoya nih a hruaimi cu Kakuzi Wunci tang ah khan CNA le kanmah vei CDF te pawl kha kan um ve bantuk kha si. Cucaah mipi nih ni fiang lai aw. A mi hin an au sasaw lengmang le a CC tuk ta a CB tuk ta he kei cu ka huak ngai cang le i tua bi ka ti kawl cu. Okay. Siseh siseh kan lawm sia. A cuti si cun hmasa le na van chim bantuk khan atu Chinland Government Operation papoh kha cu a dihmi kha mata khan vai nih Chinland Government nih operation a dihmi papoh kha cu a liam lai tinak salai cu ta ko sia. Am han em han sia pa am han. Siseh kan lawm tuk ne. A cuti si ahcun pakhat te hika zawn ah AA kong ai khan tlawmpal te van lut ta usih law. Cheukhat nih hin atu ah Brotherhood pawl he tonnak zong hi AA an um paoh ah khan cun AA an kir lo paoh ah khan cun a tlamtling lai lo ti kha a ruat min tam ngai. AA nih hin kanmah le kanmah lung kan i rualnak, kan i funtomnak ding ah hin zeitluk tiang dah a kan donh, zeitluk tiang dah a kan hnorsuan timi te kha AA kong he pehtlai hin na hmuh ning sia van kan hrawmh kho rih lo kan lawm ko hnga. A kan nawn nok bak si AA nih hin mu. Chin min Chin amyota kan ti lai. Chin miphun lungrual te kal khawhnak ding ah AA nih a kan nawn nok bak. Cucu fiang. Zero a kan nawn nok. An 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 umnak hmun khi an hman lo. AA an umnak khi an um lonak ah an um caah kan buai. AA khi an umnak hi hman selaw, a dik selaw, zeihmanh kan ral si lo, kan unau si. Kawl holh in cun AAD သူတို့နေရာမှားနေတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရန်သူဖြစ်နေတာ။နေရာမှားမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ညီကိုဖြစ်တယ် AA လဲခခနန်ထိkawl holh in mu fiang tuk mi si an umnak khi na palh သူတို့နေရာမှားနေတယ်ခခsi cu ve bang cucaah khan atu Chin Brotherhood pawl he Brotherhood pawl he kan i ton lai ti tikah khin i ton hmasa ca hau cu e e nan tu ahcun kan i ton lai lo ti cu a phung si lo. Cucaah anmah nih an aumi cu anmah nih vei an kir ter te lai cu an kirter khawh lo le cucu hnu ah ceih te ding kha si lai. Khakha si an kirter khawh lawnglawng ah khin Chinpi si lo i cu Chin cu kan i rual lai. Anmah khi an umnak hmun ah an kal lo ahcun kan i rual kho lai lo. Hin mak hna hin a buai zong kan buai kho deuh. Natein AA zong hi atu cu an lungpiang ko cang lai tiin kan ruah. A ruang cu kanmah zong nih kha ca in Chinland Council bak in ca te ṭha te kan kuat ko. Hiti hin si seh ti zong kha ca kan kuat cang hi aw. AA in han in a chawn lo ti tuk tan hen an hol hi tam tuk le kan i chawn hme te. Vei inn ah ngan deuh mi pawl hi an lungkhong ngai cu an i uang ngai cu nan thei ding ah kha khan zei hua ha kan rel lo le si na te atu hi cu amah CNA upa pawl zong kha anmah vei AA upa pawl nih an rak chawn ko an rak chawn ko cang. E a ṭha te ko lai. E hi hi cu ṭha tein kan i rem kho ahcun AA zong cu kan ralral tuk ti mi Aung Hlaing a tuk ti mi kan si ko le anmah an umnak hmun ah khan vei an um ko ahcun zeihmanh piatana lai lo. E kanmah CB zong he ṭha tein zong ah Brotherhood zong he ṭha tein an um hau. A hua ha lo i ka ruat tikah comment a tam ngaimi cu caan tial ngaimi cu AA hi kan au lo ahcun CC nih CC nih Chinland Council ah kan that dih lai ti bantuk kha si. Kha bantuk pawl kha cu bantuk thinlung kha cu ve ve Pathian zum lomi thinlung si. Khrihfa nih kha bantuk a ruah ding si lo. Cucaah AA a um ruangah hin Chinland Council nih kan ti ngam lo, Chinland cozah nih kan ti ngam lo, hihi kan himnak a si ti te an ruah sual citcek ahcun ka kha cu Pathian a lung a ṭha lai lo, Pathian ai Pathian ai lawm lai lo. Cu ve bang i AA hi hin ral kan tuk lawnglawng ah sakha kan lak kho lai timi thinlung cu sal thinlung a si. Kha bantuk ka thinlung nei ding si lo. Sal thinlung a si. Kanmah te nih kan tuk lai i kan lak kho ve ko lai ti thinlung kha nei a hau. I Abu ah an chim tawn i Kachin ram zong ahcun AA cu ral tuk ve ko cu teh ziah Chin ahcun nan duh lo ti bantuk hna. Kalaymyo ahcun cuka kan tuk ti ko ce dah a ngah lo. Abanabia ah brotherhood pawl vei a cian ka pek duhmi cu AA hi raltuk rak kan bawm u ti khawh si. Kha AA kha bawmtu lawng ah an lak khawh. U song tu an lak ding si lo. An nih cu AA operation si brotherhood nih an bawm cu. Cucu an hman ti lo cu. Ya chan chan ah CB operation ti le kan in kha za tuk tong le ti. Ve kheti media hna khi Chingi nong si si yan ti le ka ka ve ka lung a tha lo ngai. AA nih ve Matupi Byuha kumpi khan tei le AA Zakhain hol yan hol mi khan nan nan thei ko lo maw? AA ka ati kha AA AA nih ve Byuha kung cu brother hol ve he hin kan lak an ti cu AA nih kan lak an ti cu kha kha hra ka rak chim cang kha. Cucaah brotherhood he kan unau si ruangah hin anmah te hin sakhan hi tuk hna seh tuk hna seh an tei zongah tei lo zongah kan tei kha um lai. Hmailei cu tamai a tang lai cu aho dah rak tei ti kha um lem lai cu. Cucaah kha bantuk cam han lomi si. I abana bia ah rak kan bawm bu kan ti sel kan mah nih kan usong a hau. A bawmtu lawng kha si lai. KIA ah khin kanmah Chin pawl zong cu CNA pawl zong cu ral an tuk cu aw CNA usau hmu si lai lo cu KIA usau hmu si lai cu kha kha a kan ti ning kha si cu ti lo hi anmah nih an tu kanmah nih vei bawm cu ka bantuk ka si lo ee. Cucaah brotherhood hi tha khua kha tampi an ruah ruah ti hau. Kanmah Chinland Council zong hi bana bia am hmailei ah Hakha hna khi kan tuk lai i a tei kho ding si ti lo a har ngai kan ti sia cu bana bia ah KIA hna AA hna khi Chinland Council nih Chinland cozah nih kan auh ahcun anmah kan usong lai lo kanmah tang ah khan tu lai kha kha rak kan bawm u ti a si rak kan tu pia u ti ding si lo. Atu cu kanmah brotherhood nih AA kha rak kan tu pia u ti cu cu bantuk cu hmailei ah kan ne sawt tuk lai lolo se khi. Cucaah khate kha nan i fiang ding ah sau deuh i fiang fai in ka van chim duh ka duh van chim ka duh mi si kai lo. Si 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 a van fiang ngai ka sia kan lawm tuk kan lawm tuk. Si atu kha nizan ti ni ah khan ma si anmah vei nih CB pawl CB pawl nih an tlaihmi ralbawi in tila cu ralbawi pakhat amin homi sima nih khan Matupi operation ah khan CNA le SAC an ṭangṭi an ṭanṭinak timi video hna kha a voihnihnak kha an van thlah ṭhan i le mah cucu zeitindah thil sining taktak a si timi kha a nangmah Chinland Council Vice Chairman pakhat dirhmun in thil sining kha fiangfai deuh na theih ko lai i mah kongkau kha teh zeitindah na van leh duh hnga mah kongkau kha fiangfai deuh na theih ko rih sia. Operation ah khin cun kannih cu meithal ai ken nih raltumi kan si lo tikah chim ding a har ngai. Ralkap Kawl ralkap kha a voikhat an chimtermi kha cu vei ka lung a si lo ngai. Caan ha zopa i a chim bantuk ka ka hmu le mu. Vei an voiphan ah khan kha Kawl pa ralbawipa kha. A pahnih ah voihnih a chimmi kha tlawmpal te ka van zoh i kha bantuk kha kei ka sei un sa lo ngai. Zeiti khom si zong ah zei Chin le acozah nih cun ralkap he cu i bawm i brotherhood cu tu ding cu thuat ding cu cucu policy zong um lo kan thinlung zong um lo cu bantuk cu kei cu ka sei un sa lo eh. E ral an tuk tikah le le chia ding i ralkap cu ho puan chon ko cu atu Thantlang chung le mang le bator pawl khi NLD zung pong ah won tha in ya um mi ralkap pawl khi le ne chia ko kan ti lengmang le kan chon la an duh lo cu. Cucaah ral le ral he na chawn tawn cu an duhmi cu lenechia ding kha kan suai song a si. Cucaah ralkap le Sakasa ralkap le kanmah Chinpi cozah ṭaphuai ralkap an i chawn ko lai. Natein kha kan pahnih kan i bawm lai i AA le CB hi ceila kan phawm lai kan ka tha lai ti cu cucu an tu cu um len lai lo ti ka ruah ko he. E zeitin hme a si lai cucu ka lung piang lo. Cucaah khalei kap kha cu anmah ka lei a ummi vai operation a tuahmi pawl kha Matupi lei ṭam ha hmun ha vai ṭam hmun ha pawl kha hal deuh la ṭha lai. Kei nih khan vai kha kongpi kha ka chim si ahcun kei cu ka ralring tuk le ka chimmi hi ṭawan khan a hau i kha bantuk cu a sei un zong ka sei un sa lo i ralkap he cun zeiti ṭan ti i kan unau le pawl aho aho si zongah mi Aung Hlaing ṭan i Hika lei cu kha bantuk cu um lai lo. Natein operation ah anmah ralkap le Sakasa ralkap le kanmah lei ralkap an i chawnh kha cu a um ko lai. Kha kha cu ka zum ko. Ti lawng kha van ka van lek ko lai. Mu ka lo. Si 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 atu Granny Granny i ummi ralbawi hlun tu Nemiu Yin zong nih khan hei chim tawn ko e. Sakhan pakhat an tuk lai ah hin an tuk hnu zong a si seh law nan hriamnam he rak i surrender u ti kha cu i chawnh hmasa le i ruah hmasa kha cu si peng ko. Kha cu a dan hrim kha si. An hriamnam he na chawh an pek duh ah khan cun a ṭha chinchin mi kha si le kha bantuk i chawnhnak kha cu khika paoh ah ummi kha si ko. Mipi zong nih theihthiam lo nak ding kha pakhat hmanh um lem lo te khan ka hei ruah. Si kan lung a lawm. Cuti si ahcun si a dang deuh te van kal u si law tu hi bia ka theih pah lamang mi cu kan van hal lai nangmah zong nih zeitindah na ruah zeitindah na hmuh ning si timi te kha na van ka leh te lai. Cheukhat nan chimmi ah hin kan pa le cheukhat nih atu social media si lo pumpak bia i ruahnak le i chawnhbiaknak ah an chim tawnmi pakhat. Atu Chinland Chinland cozah timi hi revolutionary government Tawhlanyi cozah Tawhlanyi asuya kha a si tikah mah hin Tawhlanyi tama pawl nakin Nanganyi tama pawl kha yathu na pe deuh tuanvo rian kha na khin deuh i Nanganyi tama pawl nih hruaitu Tawhlanyi asuya ah hruaitu an tuan si a khan cun Tawhlanyi kha an focus kho la lo. Zeidang dang kha na focus la le Tawhlanyi kha a hrul hram khomi a vaivuan khomi si ti bantuk kha an chim pah len tawn ne. Mah khan zeitindah CC ah siseh Chinland government ah siseh hruaitu tuanvo ti nan na pekmi hi nangayi tama deuh lawng te cu maw nan si ko si lo ah zeitindah nangmah na hmuh ning timi te kha ka si har ngai i van hal ko ning law. Kai lawm vei mu. Atu hi Chinland Council si zong ah Chinland acozah si zong ah Hlutdaw si zong ah vei tia Hlutdaw chu si zong ah vei ka van chim lai nan ni zaw chuak ngai lai. Democracy kan kal tuk na hin mu sapho in kan i phawt cu kei zong hi san ka tlai lo pi in ti de tan tara cu bu hi ka cu le ka hin ka thu ko cu a zi chin kha tampi kan zo lo a zi chin kan zo ahcun ti kei hna hi ka hin um lai lo a zi chin nei lo i khue tan sen hi akal akal mi kan tam ngai le a buai thlak ngai rian kan tuan tikah a thei tuk a thei tuk le kha kha vei hatai ka van sim tua lai mu kei ni khan ka zai cu a na thangai ta mong a poi ngai to upadi kan suai le a thei lo mi zong kan tam tuk le a thei lo mi zong nih hol lo te um ko la an hol hoi le ka ti le siabawi kung ka ti siabawi kung ma ho bu le ya ya le ne ko le ne ko swe kai swe kai de ti bantuk e ya ya lu ko tong de ti si le ti ngai ta mo ni ti ka ti lam han bak ka hol ti lo cucaah kan khomi a siamnak kan tlai bantuk i kan hmuh khomi minung hi kan chuahpi ko a zi ching kha biapi kan chia ti lo cucaah a hman ko lai mate i Hluttaw cu vei tam deuh cu Aizawl ah khan um ko cu a hlan te ah khan aw cucu naingan zi tawn nan tuah lo ti ahcun le a ṭha fawn lo cu an zam le an khua cun um ti lo le mi hlai kan do ben ti Aizawl te ah cun um ko cu aw cucu vei tawn zi a tuah lomi nan ti hoi ahcun an lungfak hoi le cu cu keimah bantuk zong hi Meithal cu kaa put i ral cu ka kah bal lo cu. Natein CDF Mara ah khi kan Mara ram ah khin he chet ka cawlcang i khua cu ka tlong le sizung hna ka tuah lengmang i meithal cu ka kah bal lo cu aw voi voi hnih ka kah cu meithal cu si cu sabawi gung nang tawl hna na tuah lo na kan ti hoi ahcun a su hei ti hoi lo cu aw ka tuah ko ka ti hoi lai le ra ka tu bal hoi lo Cucu si. Cun CNF tu CNF CNF tu khi cu vei a hlan te ah ṭawn i a president rak si i aa dang ngai. Cu tikah khin ka zoh tikah hin aa ṭawn ne me ah mepi na um deuh mi pawl hi ṭawn seidan nei deuh. Cucu ka pal kho hrimhrim lo. Ṭawn ne me ah ummi ramdang um si lo mu India a zam lo i Kawlram chungah ummi paoh hi vei nai ngei tawlhnai seidan nei deuh. Cu lo hi cu tawlhnai seidan nei tuk lo, an nei tuk lo. A har ngai. Har hmanh selaw ṭawn hlan zi lio cu mu vei pakhat te i rian ṭuanmi si lo i a bupi rian kan ṭuan ko le nan thinphan hlah seh kan mawl si le kan dila kan mawl thlu hoi lo cu kan hrawkhrol si le kan dila kan hrawkhrol thlu lo le a ṭha deuhmi a fim deuhmi khan a kan hrui lai i a ṭha te ko lai. Natein a fim deuhmi le a ṭha deuhmi ṭha deuhmi le a ral ṭha deuhmi pawl nih a kan hruaimi kha kan duh lo ahcun a puai ngai lai. Kha tu khu cu ting kha sa kan i lak a hau. E na kan wen phami kha a hman ko. E kan ti ko lai a hman. Sorry si mu. Kan chambau. Si si si. Siseh kan na lawm tuk ne si na ti bantuk khan mibu rianṭuannak a si i mah chungah khan duh lo deuh ningin thil a ummi zong cu um khawhmi si nain mi tam deuh lungtlinnak khan hruainak cu kalpi si ko caah khan na van chimmi cungah khan lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu Kawlram pumpi huap in van kal si ahcun vei ah Sakhan zong cu myu zong cu tawhlan i phoihsi pawl nih hin an van lakmi a tam chin lengmang i cun bia kan theihnak ah Bucini Museum a chimnak le bang ah khan cun Min Aung Hlaing cu a thilri ai tim viar cang le ready in a si khawh ah khan cun a si khawh ti lo ah khan cun ready in khi ramleng ah chuak ding khan ready khan um cang i mah cha cun a kuttang pawl zong hi ṭha tein khuan an ruah hau ti kha a chimmi kha ka hei theih. Cutluk cun a dirhmun kha a chia cang ti kha hei chim duhnak kha a si i Mawkawr ram pumpi boruak dirhmun na van zoh ah hin teh zeitluk tiang dah tawhlai a phoihsi pawl kan dirhmun le kan sining hi na hmuh ning si. Cun tukum chungah maw silo hmai kum chung tal ah maw thil sining hi ai hliah kho ding ah na ruat maw timi te kha sia nangmah na hmuh ning ah van kan chim rih law lawm ko hnga. Si ah utan su nai nih chim bantuk e cheukhat cu CDM vai ralkap pawl zong si zong ah media pawl si zong ah a herh lomi tiang he hmiolin se he kan pek tawn le vai a thil a can lo tikah mipi lung a dong ngai tawn. Cucaah Kheti media nih mi Aung Hlaing cu Aung Lin Doi nih a tlaih cang le ti bantuk an chim ko le Kheti media hna khi a si nemmam hoi lo. Cucaah kei ka ruat ning ah hin cun mi Aung Hlaing cu thi a tim tim lo cu ka thei lo a lungkhong ngai ko lai. Ve Nepiro kan chei chung lo ah khin mi Aung Hlaing zong a zam lai an lila khan zam te lai. An i rual bak ko lai. Ana zong khi pakhat le pakhat na teng kho lai lo tin ka ruah mi fir le mi fir lawng te an si dih le an i zo lai i mi Aung Hlaing ma thu ma chia an si i an i rual lawlaw mi fir le mi fir an i rual lawlaw cu mi fel an um ahcun an tei la ana tei kho si Aung Li Doi zong cu mi fir mi Aung Hlaing cu mi fir si ve an i rual ko lai khin ha pawl khi an zam silan dihlak te an zam te lai lawlaw se cu pakhat pahnih zam zam ding khi ka zum lo eh cucaah kan tawl han zi hi ei ka ruan ning ahcun kanmah a dang khi cu ka chim lai lo kanmah Chinpi ne tal hi cu ve atu December thla hlan ah hin cun brotherhood le kanmah hi ṭha tein um u si law AA hi ṭha tein um ahcun kan ṭan ti lai i Kawlram khi cu ka chim duh lo Chinpi ne hi cu kan lung aa rual ahcun December thla dih hlan ah hin kan tei kho ko. Cucu fiang te ka chim. Brotherhood pawl hi an chim bantuk tein a si ahcun mu vai Mingdan ha kan tei lai an ti cu aw Kampalen ha kan tei lai an ti Falam nih le vai Falam cu kanmah nih kan tei lai kan i pin sin an ti le an mipi hna cu an zamter dih atu cu an tu hui lo ka thin hung ngai Peter Than zong atu hi kan i hmu ahcun nan chim bantuk nan tuah lo ka ti lai kei cu hoi le kum kan si tikah i mipi hi vai a zei kan ti lai a ṭhin ci aung chim i zeihmah kan si ṭung lo cucaah kan i rual hau kan i rual ko ahcun kan i phone kho lo zong ah mu brotherhood nih khin her chet te rial ve seh Mindan ha complain ha khi tu thluahmah hna seh kanmah nih hin Thantlang hi Pathian nih a kan bawm ahcun lak usih. Vai Falam zong khi vai brotherhood pawl zong he cu i phone lak ko usih. Tidim zong lak ko usih. I phone usih. Anmah nih an uchu lai cu mi pung pawl pawl kha cu mu. Khati khan si so cho kan tei lai. Cu ti ti lo i naingan ka sa huham i nei ter phaisa kawl hrokhrawl ti an an um ahcun kan tei lai lo. December thla dih hlan ah kan tei lai lo. Cucaah brotherhood si zongah kanmah kan si zongah ṭha tein raltu usih, i hlen hlah usih. Pakhat le pakhat he ve ningla nga la i ti hlah usih. Cu ahcun ka chim dingmi cu Kawlram hi cu ka chim duh lo le Chinpi hi cu December thla dih hlan hi kan tei khawh thazaang kan nei ti kha van chim ka duh. E, Kawlrampi khi cu ka chim kho lo anmah Sian zong nih khin zeitluk in dah Sianram khi an ti khawh lai. Cun AA zong cu atu cu Rohingya nih a buaiter thluahmah hoi na e atu tiang zan lak kho vai Mount hna khan lak kho ti hoi lo cu. Cun PDF pawl khi ka chim hna tikah NUG nih khin a fim vai a tawlrel kho hna lo. NUG pawl hi than thong ngai cang bawm tha te NUG pawl zong thazaang pek an hau. Bawm an hau cu ti lo siat cun a nga lo an thazaang he an minung khi an kilveng kho lo. Khi chung ah vei khi an sik lengmang cu. Sakaing ṭai zong ah khin phu khat le phu khat khi ni la nga la an ti le cu kha bang an ti le ral tei phungphai ding khi kan har ngai cang. Cucaah khi kan i rual deuh ahcun kan tei ko lai ee. Kan i rual lo ahcun atu kum dih hlan ah hin kan tei kho lai lo. Kan i rual ahcun atu kum dih hlan ah hin kan tei ko lai ti kha van chim ka duh kai lo. Siseh ka lawm tuk sia siseh. Cutin na ti bantuk in lung i rual khawhnak ding ca zong ah cun khua fak piin kan ruahpiak cio hna sehlaw mipi zong nih a si khawh chung thlacam thlacamnak zong rak hmang cio sehlaw kan lung ai rual si ahcun tukum chung hrimhrim ah Chin ram cu Chinland cu a zalenmi ram a si kho ko lai ti kha hika ah Salai Bawi Kung zong nih a van chimmi kha si i siseh lunglawmhnak tampi kan ngei i pakhat te vai kan van i fian lomi pakhat te cu nai ah khan kan theih bantuk in Min Aung Hlaing kha amah le mah kha tamara ah a van i chia i atu hi Wanci Tho zong si tamara zong si kakuayi kakuayi usi Tho zong a si le rian ngan vialte cu amah nih a khan a tlaih viar le thil pakhat kan theihmi cu zei si ti si ahcun Tamara silo ah hin cun ramdang ah khi Nangayi khuhlung khun va hal ding ramdang va zam ding ah khin Tamara timi min kha Tamara silo ah khan cun ramdang nih kha an cohlang lo. E mah ta cun mi hi ramdang hna zam hauh sual ah tiah a ṭhan na lo hun Tamara hi ai khitmi si ai pekmi si ti bantuk hna kha bia chim la holh te khi kan theih pah tikah khan mah kongkau ah khan te sia zeitin nangmah nih na rak hmuh ning na rak theih ning le thil sining si timi te kha na ruahnak kha van hal ka duh ko. Ah, cucu ho dah chim kan ha tla lo ngai. Tamara si ko nga khulhung khu um lai ti um bal lo. Damia pawl zong an khulhung ko an mah ram kha Russia hna cu Damia si zong ah e ti ko lai cu ram cu a uktu pawl mi tha zong tampi um mi chia zong tampi um ko cu. Cucaah ka cam han. I mi Aung Hlaing hi U Ci Min te pawl zong nih an tong tak tikah khin kan ha tla lomi zong um ngai. Kei cu phuaisi pung che khang upadi hi a sewin sa bakmi ka si, a lela bakmi ka si tikah hna thong si phuaisi pung che khang upadi hna khi fian pu in ka thei. E, mi Aung Hlaing khi tu khi tamara a si lai lo. Tamara na si maw va ti u law ka si lo an ti lai. Tamara taung hi lolo se na tlai maw ti sa e an ti lai. Cucu kei standpoint si na thong si phui si pung ah atu ning khi. Cuca U Ci Min te pawl na khin upade penge sin si mu an tong ta cheu ti kha khin tamara a si an ti lai. Kei cu tamara a si ka ti lo. Mi Aung Hlaing cu ka ko zi u si cho si kong si u ka tha mu kha hun chi cho cucu ya thu bakin a lakmi si. Zazi tamara khi cu tawun te kha a tlai le si lai. Cun tamara zong cu zeitik caan ah her ti si ahcun zeitik caan ah her ti si ahcun vei te tan tu ti lai ka te khin a san tlai. Te tan ka chau la tu cang le a her ti lo tamara kha her hui ti lo. Ka kha a te ta tu liu te kha chik te kha mi sui ta kha ai lak i a rian te kha mi sui nih ca van tial ti si ko cu mi sui zong in khan a ka dam lo le a dam lo le a rian te kha lolo se taung lak ti kha si. Cucaah tamara ti lehmat a thu lai lo tin ka ruah. Tamara ti lehmat thu lai lo a thu na ding zong ca um ti lo hmailei ah thlaruk chung cu tamara a her ti lo. Mi Aung Hlaing caah a her hrimhrim lo. Te tan tu lai ti ah khan tlawmpal te kha van her le maw mi sui cu a zaw taktak maw zeidah si maw ti cu kan thei lo i a ra kho ti lo le olok a chong le a chekhang upadi hna thong si ning i kan kal hrimhrim ti khi anmah zong cu an vei an ruah ve cu aho te pawl nih dah vei a cian caan pek ka thei lo Ngun Cung Lian hna cian pe pa hnga maw kan unau pa ka thei lo cucaah Tamara za thu kha si lo i Tamara tawun te kha lo se te kha ka hman ti si uniform te um ko kha. Ah, cucaah tama vei nan si ve ruangah chim ka duhmi cu atu hi Min Aung Hlaing khi are you president nan ti si ahcun no an i ti ko lai. Tamara na si maw nan ti si ahcun ka si lo an ti lai. Tamara taungun teh na tuan chih maw an ti si ahcun yes an i ti men lai. Cucu kei i politic vei philosophy si ti kha mah te kan ka hal ruangah khan vei van hrifial ka duh i a zam duh si ahcun Russia duh po a zam ko lai Tuluk duh zong a zam ko lai vei de miam han pe an thup cio ko cu a cu ka lo. Si si fiang te da ka chia tu tamra ya thu le tawan kong kau ah khan te mepi na ti bantuk khan ama Kawlmi ramkhel lei thiamsang nai ngai ji atu te ti pawl i an chimmi zong khi zeihmanh si ka ngaih le atu U Ci Min chimmi ning deuh khan an chim cio ko le na timi na ruah ning le na van chimmi te kha a van i dang ngai le maka kha kan rak ruah khawh lomi si e na thong hnih pariat phunghrampi ṭha te a rak zohmi le a rak relmi a rak lehlami na si caah khan mah kongkau te kha fiang te na van kan fian khawh le lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta ka duhmi si. Le hika zawn ah hin biahalnak zong ah an van in hal bantuk a donghnak lei ah khan kan van hal te lai ka timi si i Thantlang kongkau kha atu hi Chinland Government operation in a kalmi si ko caah nangmah zong nih thil sining zeimawzat cu na hngalh ṭheo lai tiah zumhnak kan ngei i tule Thantlang boruak le thil sining kha mipi nih theih awk a ṭha vial van langhter awk a ṭha vial tal kha update na van kan pe kho hnga maw aw ti kha zaangfah kan van nawl ko donghnak lei te ah sia. Si ve Pu Zin cung kan au ka ṭha zong ning ka chim cang e. Kei cu sakhan kan lak hlan ah hin cun cu kha bai nge te chim ning hi ka chim ngam ti lo. Pu Zin Cung chim bantuk kha ral lei kha information pek bantuk kha si mu. Atu cu khi ralkap pawl zong cu Laimi zong cu ralkap lei a ṭanmi zong cu an um ko i mu. Kan Lai holh zong an thei hui lai i khakha ralkap pawl zong an tha tho sual lai. Atu cu lawlaw se cu a te sei ka van chim lai lo i nan hmuh bantuk kha NLD zung a umnak ah wunṭhan ei a chahmi pi kha Darong nih cun an phone an phone mi khakha si ko cang. E va lu hnaw ding kha vei an a her an ti si le an lu hnaw ko lai. An lu hnaw ko lai. Ah a her lem lo. Surrender an tuah ko lai ti si ahcun lu hnaw lo in khan surrender an tuah te ko lai. Hi zeipaoh hi Pathian nawl si ko selaw e Thantlang cu kan lak hrimhrim ko lai. Pathian nih a kan umpi ko i ti tu kha ka van chim ko lai. Cucu za ko seh. Siseh, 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 lunglawmhnak tampi kan ngei. Si tutan ah hin kan van biaruahnak tete tlamtling tein fiang tein na van kan leh piak e lungsau tein an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan bia rak ngaitu mipi zong a bia lehmi cungah nan i lungsi ṭheo lai tiah ruahchannak kan ngei i hmailei tu ah a herhmi te hna si le ton ṭhan khawh kan van zuam lai. Hika bia kan ruahtu Chinland Council in upatmi Vice Chairman Salai Bawi Kung siseh a rak kan ngaitu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duh. A donghnak lei ah sia nangmah lei kap in zeidah van chim chap duhmi hna saherh bia hna na ngaih si le caan kan van ong ta lai cutin kan biaruahnak kan van donghter te lai. Siseh siseh a dang cu ka chim lai lo. Thantlang ah Thantlang peng na ummi Thantlang khuachung an ummi u le nau pawl, nu le pa, nan lungdong hlah seh mu. Pathian nih a caan a phan tikah Thantlang cu kan kut chungah a kan pek te lai i kanmah Chinland Council cozah he Thantlang khuachung cu ee khua kan sa ṭhan te ko lai. Nan lungrawk hlah seh mu ti kha a donghnak ah bia cah ta kan duh hna. Ka lawm. Siseh, nan dihlak kan lung a lawm. Chun ṭha, mang ṭha dih hna u law zan dang ah, zing dang ah ton ṭhan khawh kan i zuam te hna lai. Nan dihlak bye bye u.